Yes, ma'am. Okay. Okay. So we'll start with the session now. A very good morning, dear students. And in the previous lecture, we have already started with the interaction diagrams. And in the interaction diagram, we have already seen the activity diagram. We have seen yesterday the notations, the graphical notations, and we have got an introduction of the sequence diagram. So today I am using the data from the website Geeks for Geeks. Okay, because they have given some very small examples which are very easy to understand. So I will also be sharing my PPT and we will be seeing the description from the website Geeks for Geeks, which you all are very aware of. So we are studying the sequence diagram, and sequence diagram is basically an interaction diagram. Okay, so what is this interaction diagram? A very fast I'll read out the description. Interaction diagram is used to show the interactive behavior of a system. Since visualizing the interaction in a system can be cumbersome task, we use different types of interaction diagrams to capture various features and aspects of interaction in a system. Okay, so sequence diagram simply depicts interaction between objects in a sequential order. We have seen that the sequence, as the name says, the sequence is very important, and it is basically capturing the communication, the interaction within the objects of the system. Therefore, here the basic diagram which we must be ready before you draw is the object diagram. So, what are the objects? What is the communication that is going on? This has to be known first by you all. That is the order in which this interaction takes place. We can also use the term event diagram, event scenario to refer to a sequence diagram. Okay, so sequence diagram describe how and in what order objects in a system function. These diagrams are widely used by businessmen and software developers to document and understand the requirements for new existing systems. Okay, so the notations. Now, yesterday also we have seen the notations, but again I'm showing you all the notations along with the diagram. So I want you all to take a screenshot of it at least, or you can draw it very fast. So the most important thing is actor. So an actor in UML diagram represent a type of a role where it interacts with the system and its object. It is important to note that here the actor is always the outside the scope of the system we aim to model. An actor is shown by this human stick figure. Okay, so in the sequence diagram, obviously now you see actor, this is the notation for symbol actor. First we have seen that the notation for object is a rectangle. Okay, we have already seen this. The lifeline, okay, the lifeline is basically is showing you the named element which depicts an individual participant in the sequence diagram. So basically, each instance in a sequence diagram is represented by a lifeline. The lifeline elements are located at the top in a sequence diagram. The standard in UML for naming a lifeline follows the following format: instance and the name class. So this is basically if you want to show the lifeline, how are you going to show it? The instance and the class name and this dashed line. Okay, so this depicts the lifeline. So this we have seen yesterday. So we display a lifeline as a rectangle called head with its name and type. The head is located on top of a vertical dashed line referred to as stem as shown above. If we want to model an unnamed instance, we follow the same pattern except now the portion of lifeline is lifeline name is left bank. Okay. So this is basically now the difference between the lifeline and an actor. A lifeline always portrays an object internal to the system, whereas actors are used to depict objects external to the system. Okay, now this is one of the important thing, like कि lifeline और वो object, अभी हम जब बोलेंगे कि user customer ये भी तो objects है, but जब कौन से objects को हम lifeline के साथ attach करेंगे और कौन से objects बाहर रहेंगे, तो basically it is saying that the objects which are internal to the system will be depicted through with the lifeline. Okay, that is basically lifeline and attached to the object. And the objects which are external to the system, they will be represented as actors. So this is basically a diagram. So I'll just show you the first diagram over here. Lifeline connotation, I think you have got it. उसके बाद see this is a sequence diagram with a of an actor interacting with a seat reservation system. Okay, यहाँ पे actor है, यहाँ पे internal objects भी है और external objects भी है. For seat reservation means अभी यहाँ पे होगा, ये theater का बोल रहा है, ठीक है, यहाँ पे
See, we represent an actor in a UML diagram using person notation. We have multiple actors in a sequence diagram. For example, the user in the seat reservation system is shown as an actor where it exists outside the system and not a part of the system. So जो outside part है वो बाहर है और जो objects within the system hai, they are shown over here. So what does it is for seat reservation? Okay, so how do you make the seat reservation? Obviously it is online only because you have a server. ये समझ में आ रहा है. तो user insert cart, okay, select date. उसके बाद select date करने के बाद select date कर Plex, okay, you get an option, right, which window, like which seat, not window, which seats and all, they give you the arrangement, right? So insert cart, select a date. After you select the date, then they offer you a seat. Okay, you submit your order and that order goes to the server. Okay, the order is confined and the user gets the ticket booked. Okay, so here it is showing the internal objects as well as the external object. I just want you all to please draw and take this diagram because your basic graphical notations are considered, wherein if you are told to that show a diagram wherein you have external and internal objects through a sequence diagram, okay, then you must understand that there are also external object which is a user of that particular system. Okay, now I will show you a diagram wherein there is no user. So this is one diagram and this diagram is basically to depict, okay, the balance check. Now customer one is there. So following is an example of a sequence diagram for balance checking. So customer is there, obviously customer is inside the database now and the bank database. Okay, so customer check balance and then now see, this is a lifeline, bank is there completely on, okay, but at a moment of time, like in a moment of time after you perform first two activities and therefore it is said login ho gaya hoga ya fir jo bhi hai it is been done first, then he says check balance because see here the customer will be there somewhere, external object hoga, okay, but this is a customer class wherein the customers uh, account number, customers details, account type, everything is filled and that is the internal class, okay, of the system, that is the bank management system. So therefore when the customer asks for checking the balance, it is been, the message is communicated to this particular class and from here it goes and checks to the bank. Okay, so check balance and then the bank amount is returned. So this is basically for this particular point of time, this is being activated and it is shown like this, a rectangle on the lifeline. Okay, so this is activated for that particular point of time. So messages is like communication between objects is depicted using messages. The message appears in a sequential order of lifeline. We represent message using arrows. This is a message, synchronous message. Lifeline and message form the core of a sequence diagram. So messages can be classified into following categories. So first is synchronous message. Second is asynchronous message. We will see each one of them. Participant creation message. Like from here, the message is there and which is going to create a particular message. Then the deletion message means it is activated and it is shown by the cross. And then you have the reply message. So synchronous message is there, asynchronous message is there. Then you have participant creation message. Then you have participant deletion message. Then you have self message. So self message is basically shown by the self symbol onto it only. Okay. Then you have the reply message, which was from your creation ka message. Same, because it is not a dashed, it is not a complete straight line arrow. Okay. It is basically a dashed arrow followed by a solid fill arrow. Okay. So we will see one by one what is this synchronous message. So basically either capture this diagram types of messages in a sequence diagram or at least note it down. Okay, so what is the first type of message? It is shown by a solid filled arrow message.
The second is asynchronous message. Then you have the participant creation message. Then you have the participant deletion message. And then you have the self message. And then you have the reply message. So we will see what is the synchronous message. The synchronous message waits for a reply before interaction can move forward. Okay. The sender waits until the receiver has completed the processing of the message. The caller continues only when it knows that the receiver has processed the previous message and it receives a reply message. Okay, a large number of calls in object oriented programming are synchronous. We use solid arrow head to represent synchronous messages. Okay, so see over here a sequence diagram using a synchronous message. Now, synchronous message means it is waiting for the application, okay, to get a reply from it. That is the most important thing. So that before it moves ahead, it ensures that the receiver has completed the processing of the message. Okay. So the caller continues only when it knows that the receiver has processed the previous message and it receives and it receives a mess and it receives the reply. Okay, so a large number of what you can say messages are there. Now you see the user and the device open application, and now the application has been opened and the user comes to know about it. Okay, it may not be like he may get a message every time, but he can see it when he clicks open message. Like if you open a particular, if you click a particular application installed on your app mobile, okay, any app you press, so that that message is sent open. You click when you are pressing touch, you're touching your screen and that app over there, it has been clicked, a message is going to there. Now from there the app is getting opening, it's opening, obviously the installed app is getting opening, so obviously then only the user can perform the next action, right? Now asynchronous message now does not wait for the reply from the receiver. The interaction moves forward irrespective of the receiver processing the previous message or not. We use a lined arrowhead to represent an asynchronous message. Okay. Now, most of the time, the device sends you a welcome message. Okay. Now, welcome message bheje, nahi bheje. User keeps on doing his task, right? So most of the things are there. Now see, in our communication only. Now can you tell what type of messages are I am giving to you all right now in the lecture? Is it synchronous or is it asynchronous? Madhuri, Yes, ma'am. what type of communication messages are we passing in the lectures? Is it synchronous and how is the means based on the response? Okay, मैं message दे रही हूँ, उसके बाद मुझे the way I am moving ahead with the lecture. So I explained you the concept of synchronous and asynchronous right now, right? Yes. Yes, ma'am. हाँ, तो तुम मुझे बता सकती हो कि हम कौन से मैसेजेस को अभी जो हमारा कम्युनिकेशन हो रहा है वो सिंक्रोनस है क्या असिंक्रोनस है तुम्हारे साथ जो हो रहा है वो? Ma'am, it's asynchronous, and if we consider with respect to time of the lecture, it will be synchronous. No, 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 no. You are getting. I'm asking first with respect to you. Right now, I have called Madhuri, right? Yes, ma'am. So you replied me. Yes, ma'am. So did I continue without your reply? No, ma'am, it's synchronous then. That is what is it has been told over here. Can you see here? यहाँ पे जो यूजर है, ओके, सिंक्रोनस में एक बार मैसेज देने के बाद इट वेट्स, इट कम्स टू नो दैट यूजर को पता चलता है कि वो मैसेज रिसीवर ने एक्नॉलेज किया है और उसके बाद ही वो अगला कम्युनिकेशन करता है. मीन्स मुझे ये पता है कि तुमने मुझे रिप्लाई किया है, ठीक है, उसके बाद ही फिर से मैं तुम्हारे साथ कम्युनिकेट कर रही हूँ. अभी जैसे कि मैंने क्लास में सारे स्टूडेंट्स को पूछा और किसी ने नहीं बताया कहाँ रिप्लाई आया. मैंने हमारा लेक्चर चालू होने से पहले या फिर कुछ स्टूडेंट्स के नाम लिए, कुछ मैंने स्टूडेंट्स ओपन रखा फोरम कि टेल मी हाउ वाज योर टेस्ट, बट नो रिप्लाई केम. So then I waited again. Then I called out some names. Then only those students. Then with them there was synchronization. Synchronization का मतलब ही ये है that two people are synchronizing. Are you understanding? एंड Yes, ma'am. असिंक्रोनस कब है कि मुझे मुझे पता है कि स्टूडेंट्स आर नॉट रिस्पॉन्डिंग, तो मैं उनके यस नो समझने का वेट करूं या मैं अपना लेक्चर कंटिन्यू करूं. तो जो मैं लेक्चर कंटिन्यू कर रही हूं
विदाउट नोइंग। अभी मैंने कुछ स्टूडेंट्स को पूछा कि कल थे आप लेक्चर में, किसी का जवाब नहीं। मैंने फिर स्पेसिफिक स्टूडेंट्स को पूछा, ओके, तो नहीं थे, तो मैंने फिर स्टॉप किया और आई जस्ट स्टार्टेड कंटिन्यूइंग माय लेक्चर। सो दीज आर asynchronous messages because I am not getting the reply, and moreover I am continuing without knowing whether the students were there or not. Are you understanding? So synchronous communication basically is one to one. Okay, both the parties are involved. This is the diagram. कैन यू सी ओपन एप्लीकेशन, एप्लीकेशन ओपन, और उसका इंटीमेशन यूजर को है। जो अभी तुम्हारा और मेरा कम्युनिकेशन हो रहा है वो सिंक्रोनस कम्युनिकेशन है, बिकॉज आई एम सेंडिंग यू, यू आर एक्नॉलेजिंग मी, एंड देन आई एम कंटिन्यूइंग विद द नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू। आर यू गेटिंग इट? द मोमेंट आई यू लिसन टू मी एंड यू डोंट रिप्लाई, उस मोमेंट फ्रॉम synchronous it becomes asynchronous. Okay, because then there might be a case that there is a technical problem at your end, communication break ho gaya hai, right, and I'm not getting a reply, so I wait for 5 minutes and again I continue with my delivery of lecture. So that becomes asynchronous. देखो यहाँ पे एक जगह से ही मैसेज आ रहा है बट फिर भी यूजर कंटिन्यूइंग इस एक्टिवेशन दिख रहा है यहाँ पे। समझ में आ गया माधुरी? Yes, ma'am, understood. हाँ, सो वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू शो कि तुम्हारा ऑब्जेक्ट कौन सा असिंक्रोनस मैसेजेस के लिए। अभी ऐसे हो सकता है क्या यूजर नेम दिया, पासवर्ड आने के बाद ही लॉगिन, वहां पे से असिंक्रोनस चलेगा क्या? नहीं। बट जब तुम सेव पासवर्ड करते हो वहां पे क्या क्या होता है, यू आर नॉट एवरी टाइमिंग एंटरिंग इट, राइट? तुम क्लिक करते हो एंड देन यू गो इनटू द सिस्टम। जो भी हम ओटीपी प्लेटफॉर्म्स यूज करते हैं जहां पे भी हम लॉग इन एनेबल करके रखते हैं, हर बार तुमको यूजर नेम पासवर्ड एंटर करना पड़ता है क्या? एक बार तुम वो ऐप में चले गए तो तुम वो ऐप में यू आर देयर ओनली, नो, इन दैट ऐप, till unless until you log out from here or you remove your saved what you can say saved user details, isn't it Madhuri? Yes, ma'am, agreed. The session is maintained there. हाँ, सेशन इज मेंटेन्ड देयर। ओके, सेशन तो चालू ही है, बट हर बार तुमको वो एक्नॉलेज कर रहा है क्या? नहीं, एक बार हो गया तो हो गया। उसके बाद द नेक्स्ट मैसेज, क्रिएट मैसेज। वी यूज क्रिएट मैसेज टू इंस्टेंटिएट अ न्यू ऑब्जेक्ट इन द सीक्वेंस डायग्राम. There are situations when a particular message call requires the creation of an object. It is represented with dotted arrow and create world labeled on it to specify that it is create message symbol. Okay, so ये जो create message है, new order, अभी देखो ऐसे होता है कि कुछ कुछ ऑब्जेक्ट्स को हमको एक मोमेंट के बाद क्रिएट करना पड़ता है, वो शुरू से ही नहीं होता है, राइट? अभी शुरू से रेस्टोरेंट में मेनूज अवेलेबल होते हैं, बट ऑर्डर एक ऑब्जेक्ट है, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट एक क्लास हो जाएगा क्योंकि वो ऑर्डर हम प्लेस कर रहे हैं, राइट? तो तब जाके जब, okay, we have to create a new object in the sequence diagram, that time you have a create message. Okay, there are situations when a particular message call requires the creation of an object. It is represented with a dotted arrow and create world labeled on it to specify that it is create message symbol. See, for example, user, okay, already एक order दिया होगा या फिर we don't know, but अभी यहाँ पे new order है, मीन्स जो पहले ऑर्डर था वो होगा नहीं होगा उसका हमें नहीं पता, बट ये हमारे साथ बहुत बार होता है जबकि हम अमेजोन पे होते हैं, हम कार्ट में एंटर करते हैं, फिर वो हम निकाल देते हैं, फिर से हम हमारे लॉगिन से एक नया ऑर्डर के लिए हम आइटम्स इंसर्ट करते हैं। यस, यस और नो सोनल काटकर? ऐसे होता है ना ऑनलाइन, जब हम शॉपिंग करते हैं, आज हमको अच्छा लगा फिर वो हम डाल देते हैं, फिर उसके बाद दूसरे दिन हम उसमें कुछ डालते हैं, मे बी वो हम एम्प्टी करते हैं कार्ट कि हमको नहीं लेना है, तो तब जाके अभी ऑलरेडी तुम तो साइंड इन हो, राइट? तुम साइंड इन हो, तुम्हारा कार्ट ऑलरेडी भरा है, फिर डिस्काउंट आया, अमेजोन पे कुछ ऑफर आया, तो व्हाट यू डू, यू पुट अ ऑर्डर, न्यू ऑर्डर। तो दिस इज बेसिकली शोन विद दिस पर्टिकुलर मैसेज in triangles. Okay, that is new order, and here the order is labeled as order 1, order 2, जो भी है। okay,
So situation where create message is used. Now this is also very important. So delete message. We use a delete message to delete an object when object is deallocated, memory is destroyed within the system. We use the delete message symbol. It destroys the occurrence of an object in the system. It represented by an arrow terminating with an x. Means अभी हम कुछ objects create करते हैं तो delete message उस object को delete भी करता है. Okay, so it is represented कैसे? With a terminating with x symbol. For example, in the scenario below, when the order is received by the user, the object of the order class can be deceived. अभी देखो हम जाते हैं ऑर्डर करते हैं, ऑनलाइन करते हैं, हम स्विगी पे करते हैं, ठीक है, तो हमारी ऑर्डर रिसीव होने के बाद वो ऑब्जेक्ट शुड नो मोर बी देयर, मींस वो दिखाता है कि प्रोसेस इज कंप्लीट. ओके, तो फिर बिल भी आ गया, डिलीवर भी हो गया, फिनिश्ड. सो दैट इज बेसिकली, अगर वो ऑब्जेक्ट जो क्रिएट हुआ है, डिस्ट्रॉय, न्यू कर, एंड ऑफ, डिलीट ऑब्जेक्ट जो भी हम करते हैं ना जावा में वगैरह, डिस्ट्रक्टर यूज करके, विच इज डिस्ट्रॉइंग इट. सो बेसिकली तो वो ऑब्जेक्ट जो क्रिएट करता है उसका मेमोरी लोड बन जाता है. तो ऑब्वियसली जो क्रिएट हुआ है उसको खत्म भी करना जरूरी होता है. दैट इज अ इंडिकेशन कि तुम कोड में वो इम्प्लीमेंट करो, इसीलिए वो बताया गया है यहाँ पे डायग्रामेटिकली कि destroy that object after the order is received. So can you see this scenario where delete message is used? So this is the symbol. A cross arrow is a symbol which shows the delete message. Okay. Now, I hope you are taking down this particular diagrams. Okay, and the last message, that is the self message. Certain scenarios might raise where the object needs to send a message to itself. Such messages are called self messages and are represented with u-shaped arrow. Okay, so this is basically a self message. यहाँ पे एक lifeline है. Object needs to send a message to itself. Such messages are called as self messages and they are represented with u-shaped arrow. Okay, ये lifeline है, यहाँ पे ये इसको मैसेज दिया है, तब जाके ये एक्टिवेशन स्टार्ट हो गया है. ओके, सो फॉर एग्जांपल कंसिडर अ सिनेरियो वेयर अ डिवाइस वांट्स टू एक्सेस वेबकैम. अब खुद का वेबकैम, अभी ऐसे भी होता है ना, ये परफेक्ट एग्जांपल है कि यूजर है, यूजर का डिवाइस है, ओके, ओपन एप्लीकेशन, और डिवाइस के अंदर ही उसको वेबकैम एक्सेस करना है. तो मोस्ट ऑफ द टाइम अभी देखो कि मैंने जूम का मीटिंग स्टार्ट किया तो वहां पे ऑप्शंस है व्हेन यू लॉग इन, एक तो तुम ऑडियो को एनेबल करो या फिर डिसेबल करो, वेबकैम को डिसेबल करो. तो व्हाट एम आई डूइंग, मैं खुद ही डिवाइस के वेबकैम को, डिवाइस के माइक को मैसेज दे रही हूँ कि वो ऑफ हो जाए, मींस डिसेबल हो जाए. ओके, सो दिस इज बेसिकली एन एग्जांपल ऑफ सेल्फ मैसेज. यूजर इज ओपनिंग द एप्लीकेशन, उसके बाद इट इज एक्सेसिंग द वेबकैम, ओके, and so on. Okay, a scenario where self message is used. So I hope you have understood कि self message कहाँ पे आएगा, when the object is giving a call to itself. And the best example is कि वो object के अंदर वाले कुछ functionalities को हम अगर call करना चाहते हैं तभी जाके हम उसको self call करेंगे, ना कि जब वो दूसरे किसी object के साथ interact कर रहा है. Okay, तो उसके बाद है रिप्लाई मैसेज. सो व्हाट इज रिप्लाई मैसेज? रिप्लाई मैसेज आर यूज्ड टू शो द मैसेज बीइंग सेंट फ्रॉम द रिसीवर टू द सेंडर. वी रिप्रेजेंट अ return slash reply message using an open arrowhead with the dotted line. The interaction moves forward only when a reply message is sent by the receiver. Okay, so reply message इस तरीके से dotted and front में arrow इस तरीके से होता है और ये reach होने के बाद ही वो अगला communication start होता है. अभी देखो, consider a scenario where the device requests a photo from the user. Okay, here the message which shows the photo being sent is a reply message. अभी यूजर हम एक्सेस वेबकैम क्रिएट, वेबकैम को एक्सेस किया, राइट. अभी फोटो चाहिए, गेट अ फोटो. बहुत जगह जगह पे यू हैव सीन ना कि वेबकैम से दे आर टेकिंग द फोटो. एक आधार हम जब निकालने जाते हैं, ओके, तो तब क्या होता है कि वो फोटो निकालने के लिए बोलता है नेक्स्ट कमांड, वेबकैम स्टार्ट करने को बोलता है, फिर वेबकैम स्टार्ट हो गया, इनिशियलाइज हो गया, फिर गेट फोटो. ओके, गेट फोटो करने के बाद क्या होता है, वो फोटो मिल जाता है और वो ऑब्वियसली डिवाइस पे ही सेव्ड होता है. ओके, सो दिस इज बेसिकली द रिप्लाई मैसेज. दिस रिप्लाई, यहां से वो रिक्वेस्ट आया, यूजर का फोटो निकालना है, डिवाइस निकालेगा, उसके बाद ऑन दिस पर्टिकुलर साइड. ओके, so I hope this scenario where a reply message is used is understood. The next is the found message is used to represent a scenario where an unknown source sends the message.
It is represented using an arrow directed towards a lifeline from endpoint. For example, consider the scenario of a hardware failure. अभी ये हार्डवेयर फेलियर का एग्जाम्पल देखो, और ये फाउंड मैसेज है. अब ये फाउंड मैसेज कब यूज करते हैं? व्हेन यू यूज टू रिप्रेजेंट अ सिनेरियो वेयर एन अननोन सोर्स सेंड्स द मैसेज. अभी बहुत टाइम ऐसे होता है कि कोई थर्ड पर्सन इज सेंडिंग, राइट? तो तब अननोन सोर्स सेंड्स अ मैसेज. दिस इज रिप्रेजेंटेड यूजिंग एन एरो डायरेक्टेड टुवर्ड्स द लाइफलाइन फ्रॉम एन एंड पॉइंट. अभी ये एंड पॉइंट है और ये इस ऑब्जेक्ट को मैसेज जा रहा है. सो कंसिडर द सिनेरियो ऑफ अ हार्डवेयर फेलियर. ओके, सो हार्डवेयर फेलियर अगर हमको दिखाना है तो वी जस्ट शो कि कोई तो एक जो लाइफलाइन है, यहाँ पे अभी उसको लेबल नहीं किया है कौन सा ऑब्जेक्ट है. ओके, या उसका जो हीट सिंक हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, वो उड़ सकता है, राइट? हार्डवेयर फेलियर दिखाने के लिए. तो एक्सटर्नल सोर्स से ये मैसेज जा रहा है. सो इट इज रिप्रेजेंटेड लाइक दिस, अ डॉट फिल्ड सर्कल. ओके, उसके बाद it can be due to multiple reasons. We are not certain as to what has caused the hardware failure. Okay, but you can see over here. अभी बहुत टाइम से ये सेम वेबकैम का ही एग्जांपल ले रहा है कि वेबकैम को ओपन एप्लीकेशन किया है, वेबकैम ओपन हो गया है, बट क्या कुछ टाइम पे क्या होता है कि वो वेबकैम ओपन होने के बाद कुछ पॉइंट पे वो ओपन नहीं हो रहा है, तो वो दिखाता है मैसेज हार्डवेयर फेलियर, या फिर देर इज सम प्रॉब्लम, कनेक्शन फेलियर, जो भी हो. तो अगर वो कुछ दिखाना हो तो वो ऑब्वियसली ये तो डिवाइस के अंदर का नहीं है, वो तो अननोन सोर्स से है. जो सिस्टम कनेक्टेड है, जो नेटवर्क कनेक्टेड है, नेटवर्क का फेलियर भी हो सकता है, फिर वो कनेक्शन का फेलियर भी हो सकता है. तो अल्टीमेटली ये सब चीजें किस, व्हाट डू वी टर्म दिस एज? वी टर्म दिस एज हार्डवेयर फेलियर. तो हार्डवेयर फेलियर ऐसे डिनोट करता है जब एक्सटर्नल सोर्स उसको मैसेज दे रहा है. ओके, सो फाउंड मैसेज, अ सिनेरियो ऑफ फाउंड मैसेज इज यूज्ड. ओके, उसके बाद लॉस्ट मैसेज इज यूज्ड टू रिप्रेजेंट अ सिनेरियो where the recipient is not known to the system. It is represented using arrow directed towards an end point from a lifeline. For example, consider a scenario where a warning signal is generated. अभी देखो ये lost message, ये warning signal के लिए इस तरीके से मैसेज आएगा. ओके, सो सी ये सेम एग्जाम्पल. कभी कभी पहले कुछ बंद होने से पहले उससे वार्निंग जाता है, राइट? तो वो वार्निंग जो है वो जहां पे वो एक्टिवेशन हुआ है, ऐसे वी विल बी शोइंग इट यूजिंग अ रेक्टेंगल, एंड फिर यहां से जो एक्टिवेशन से वो वार्निंग मैसेज जा रहा है. ओके, और फिर उसके बाद इट कैन बी लॉस्ट. ओके, सो I think you all have got the understanding of the different messages. कल हमने बस सिंपल एक मैसेजेस देखे थे, राइट, विद रिस्पेक्ट टू सीक्वेंस डायग्राम जो कि सिंक्रोनस है. Okay, but today we have seen in detail the synchronous message, the asynchronous message. We have also seen the delete message. We have also seen the create message, right? And also we have seen the self message. Okay, उसके बाद we have seen this lifelines. I hope the aspect of these notations which we have studied today is clear to you all. And I want you all that you write down this, because after the some stopping the recording. So after your